Leh le co teˇ hkui caˉ leh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, co teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve teˇ diˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ. Leh le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, พายุดีเปรสชัน chi teˇ diˬ lehˬ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo meuˆ loꞈ-e ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, le g'a hteꞈ meuˆ leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ meuˆ hui-e chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heuˆ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน chi teˇ diˬ lehˬ, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la lawˬ le awˬ bon daꞈ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ la lawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุดีเปรสชัน chi ve htaꞈ pa taw, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนมิแท็ก k'oˆ ve teˇ diˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu leh le nawˉ le มณฑลกวางตุ้ง k'oˆ ve le hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loꞈ-e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ toˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนมิแท็ก k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ, จังหวัดเชียงใหม่ le, จังหวัดลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ 70% ve aꞈ geh a ve htaꞈ pa taw le yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ cha hk'a dehꞈ maˇ lehˬ daꞈ heˆ mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Yaꞈ k'o chi teˇ hkui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ จังหวัดนครสวรรค์ hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำยม แม่น้ำวัง iˉ kaˆ awˬ na hpawˇ ve lonˉ yaꞈ leh mvuhˇ hawˇ teˇ hpoˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le teˇ kaꞈ kaꞈ yawˇ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve law mehˍ le. 100 ve aꞈ 70% ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 100 ve aꞈ 70% hk'a shuˍ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw k'o 60% ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 100 ve aꞈ 70% hk'e กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ poˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ peuˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi le yaꞈ nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi lehˬ 24 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo behˬ hoˆ taˍ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ chi teˇ suhˉ le yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ dui k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ lonˉ loꞈ la ve miˬ paˆ miˬguiˬ yawˇ ce la iˉ kaˆ htoꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu heh gu faˍ chehˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ hpawˇ le le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o naˉ le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ.